Иужьрей илъэсым цӏыхубэм я узыншагъэм хуэсакъын папщӏэ, уз зэрыцӏалэ коронавирус жыхуэтӏэм пэщӏэтын щхьэкӏэ ди сымаджэщхэм я лэжьыгъэхэм зэхъуэкӏыныгъэ куэд къыхагъэхьащ. Госпиталхэр къызэӏуахащ, абы къыхэкӏыу ахэр зи пӏэ кърагъэува сымаджэщхэм я къудамэхэм я лэжьыгъэхэр зэблэуащ, языныкъуэм къызэтрагъэувыӏащ. Апхуэдэу, узыншагъэм щеӏэзэ ӏуэхущӏапӏэхэм язым иужьрей илъэсым я лэжьыгъэр зэтеублауэ зэрыщытам, дяпэкӏэ зэхъуэкӏыныгъэ къыхагъэхьэнухэм щыгъуазэ зытщӏын ди мураду, дэ районхэр зэпызыщӏэ узыфэ зэмылӏэужьыгъуэхэм щеӏэзэ сымаджэщым и унафэщӏ Хьэщӏэлӏхэ Фатимэ зыхуэдгъэзащ. Мы пандемие къызэрежьэ лъандэрэ дэ ди госпиталищ къызэӏутхауэ щыта дэ ди сымаджэщым и кӏуэцӏкӏэ. Иджыпсту Алыхьым шыкуркӏэ мы сымаджэ бжыгъэр нэхъ мащӏэ хъуащи. Лэскэн щыӏэ сымаджэщыр госпиталыр зыхуэтщӏыжащ, мыкӏэ хирургический корпус госпиталу щытари ари зыхуэтщӏыжащ. Иджы хирургический корпусым дохутыр щылажьэу щытахэр я лэжьапӏэ къагъэзэжауэ госпиталым лэжьар. Мис ар я лэжьапӏэ къагъэзэжауэ мис абдей щолажьэ. Апхуэдэ дыдэу Лескен госпиталу щыта сымаджэщыр. Мис абы щылэжьа дохутырхэр къагъэзэжынурэ лэжьэнущ. Ауэ зыщ абы иджыри зэхъуэкӏыныгъэ диӏэр, постковидное отделение жыхуиӏэр мис ар къызэӏутхынущ. Абы щхьэкӏэ зэкӏэ мис а отделениер лэжьэху. Поликлиническое отделение Аргудан тхьэжауэ щытар. Ар зэкӏэ а зданиемкӏэ къэтхьыжыфынукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, абы тыншу сымаджэхэр сэбэпи тхуэхъуфынукъымэ, тэмэмуи дыбгъэдэтыфынукъым. Апхуэдиз сымаджэ екӏуэлӏэфынукъым. Мис ар зыфӏэкӏыр, Алыхьым жиӏэм, поликлиникэр Лескен Анзорей къуажэм абдей къэтхьыжынурэ япэм лэжьам хуэдэу дылэжьэнущ. Сымаджэщыр госпиталь фщӏын хуей щыхъуам щыгъуэ, Абы иӏа къудамэхэм къекӏуалӏэу щыта сымаджэхэр дауэ зэрыхъуар? Дэнэ ахэр здэкӏуар? Лескен районым щыӏа отделение урологие, реабилитацие жыхуэтӏэр япэщӏыкӏэ Нарткъалэкӏэ къэтхьыжауэ щыта Лескен сымаджэщыр госпиталь щыхъуам. Абы иужькӏэ Нарткъалэ щыӏэ сымаджэщыр госпиталь щыхъуам щыгъуэ реабилитациери урологиери зыхуэтщӏыжын хуей хъуат. Ар къызэрыхъур Минздравым и приказкӏэ. А сымаджэ мис а узыфэ, апхуэдэ узыфэ зиӏэхэр республиканскэ больницэмкӏэ ягъакӏуэу щытащ. Февралым им къызэӏутхыжащ ди хирургический корпусыр, мыбы къызэӏутхыжащ хирургиери, травматологиери, урологиери, реанимация, гинекологие, ахэр псори мэлажьэ. Абы нэмыщӏ реабилитация, офтальмология, терапия, ахэри мэлажьэ. Абы я лэжьыгъэр къагъэувыӏакъым реабилитацэм теухуауэ. Иджыпсту мис мы зэманым дыблэкӏрэ, ковидым дытекӏуэрэ, лэжьыгъэм япэу зэрыщытам хуэдэу абы зыхуэдгъэзэжу щытмэ, урологиер япэм Лескен сымаджэщым зэрыщыӏам хуэдэу, реабилитацэр абы зэрыщыӏам хуэдэу, абы Алыхьым жиӏэм дгъэзэжынурэ, япэм дызэрылэжьам хуэдэу дылэжьэнущ. Республикэм къыщызэрагъэпэща госпиталхэм щыщу мы сымаджэщым хэтахэр нэхъ кӏасэу къызэӏуахауэ щытми, сымаджэ мащӏэ кърашэлӏакъым. Ахэм ядэӏэпыкъуу узыфэм пэщӏэта, я ӏэщӏагъэм хуэпэж ди дохутырхэм ящыщ зыбжанэ мы мазэ бжыгъэм къриубыдэу зэӏууа гугъуехьхэм, къару къезытахэм тедгъэпсэлъыхьащ. Дианэ, дэ дызэрыщыгъуазэмкӏэ, мис мы сымаджэщым япэу госпиталь къызэрызэӏуах лъандэрэ абы ущолажьэ. Нэхъапэм мы сымаджэщым япэу сымаджэхэр къыздрашалӏэ къудамэм ущылажьэу, и унафэщӏу улажьэу щытащ. Щхьэ ар къыхэпхын хуей хъуа? Дауэ утегушхуа? Госпиталым цӏыхухэр къыхахти щызэрагъэпэщым щыгъуэ, дытегушхуэри дыкӏуащ. Сызэрыщыгъуазэмкӏэ, япэу госпиталым и зы къудамэм унафэщӏу лэжьа, япэу къыщызэӏуахам щыгъуэ. Икӏи уи лэжьыгъэр ягу дыхьа къыщӏэкӏынт, госпиталь псом и унафэщӏ етӏуанэ госпиталь къыщызэӏуахыжым уащӏащ, пэжӏэ? Нтӏэ. Врач-терапевту солажьэ, итӏанэ иджыри пульмонологиемкӏэ нэхъ хуитауэ тӏэкӏу долажьэ. Дауикӏ, мис а унэтӏыныгъитӏыр мис мы узым куэду сэбэп хуэхъун унэтӏыныгъэхэщ. Госпиталым щылэжьа зэманым нэхъ гугъуехьу сытра, сытхэра фызрихьэлӏа? Псом нэ нэхъ гугъуехьу щытар цӏыхухэр гугъу зэрехьыр уеплъыну. Тщыгъынри къыдэхьэлъэкӏтэкъым, дылэжьэнри къыдэхьэлъэкӏтэкъым, цӏыхухэр гугъу зэрехьыр ӏейуэ дигу къеуэт. Ар псом нэ нэхъ хьэлъащ. Цӏыхум гугъу зэрехьыр жыхуэпӏэр Зэрысымаджэр. Сымаджэр къызэрытехьэлъэра? Нтӏэ, сымаджэр уз ӏейт. Узыр гугъуу япкърытт, гугъу ӏейуэ япкърыкӏыжт, мис абы ӏейуэ тӏэкӏу ди гур игъэузт. Ахэм нэхъ тыншу япкърыкӏын щхьэкӏэ, нэхъ я щытыкӏэр нэхъ псынщӏэу зэтеувэжын щхьэкӏэ фэ сыт яхуэфщӏэфт? Хущхъуэ етхьэлӏэм нэмыщӏ цӏыхухэр гузавэт. Госпиталыр зэхуэщӏат, абы благъэхэр къыщӏагъэхьэтэкъым, цӏыхухэр епсэлъэф фӏэкӏ зэрылъагъутэкъым. Тӏэкӏуи гузавэт, езыхэри гужьейт. Ущепсалъэм, тӏэкӏу нэхъ тебгъэгушхуэм, зэрыхъужыныр яжепӏэм, тӏэкӏу нэхъ ягухэр нэхъ спокойнэ хъуурэ хущхъуэ етхьэлӏэхэри нэхъ сэбэп хъууэ щытащ. Абы сызэрыщыгъуазэмкӏэ сымаджэхэр зы сымаджэ, сымаджитӏ нэхъыбэ щӏэмылъу пэшхэр ауэдэу гуэшат. Дыхуей дыхуэмейми дэ ди цӏыхубэр цӏыху хыхьэ-хэкӏыу еса, сымаджэщ щӏэгъуалъхьэми цӏыхуищ-плӏы щӏэлъу еса. Ауэдэ цӏыху мащӏэ зэрыхъум ахэри къатехьэлъэу щыттэӏэ? Хьэуэ, къатехьэлъэтэкъым, езыхэр гузавэт зэрысымаджэм щхьари наоборот нэхъ мащӏэрэ цӏыхухэм нэхъ нэхъ шхэуэм, нэхъ хуэзэм нэхъ къащтэт, хуэм цӏыкӏуу езыхэр сымаджэу, зыми хэт къыщӏэгъуэлъхьа къудейт, хэт уже зы зэманкӏэ щӏэлъати, зыхуэмызэм нэхъ къащтэу щытахэщ цӏыхухэр. Сымаджэхэм зэ мы узым къыпкърыкӏыу етӏуанэу къытезыгъэзэжу къыщӏэхуа къахэкӏа мис а узэрылэжьа зэманым? Хьэуэ, ауэдэ диӏакъым. Нэхъ гугъуу мис мы узыр зыпкърыкӏхэр сыт хуэдэ цӏыхухэрат? Хуэдэ ныбжьым иту е узыншагъэкӏэ нэхъ уз сыт хуэдэ гъэтӏылъа зиӏэхэрат нэхъ къызэрытехьэлъэр? Ныбжькӏэ нэхъ ныбжь зиӏэ цӏыхухэр нанэ, дадэ жытӏэу деджэурэ ахэр нэхъ къатехьэлъэу щытащ. Тӏэкӏу зэман дэкӏа нэужь уже нэхъ щӏалэхэми нэхъ къытехьэлъэу щыт, уз гъэтӏылъа зиӏэхэми ахэр нэхъ хьэлъэу яхьт. Уз гъэтӏылъа псоми апхуэдэу хьэлъэу япкърыкӏрэт мыр хьэмэрэ узыфэ щхьэхуэхэр щыӏэ? Зи фошыгъур лъагэхэм нэхъ къытехьэлъэу щытащ япэм е инфаркт, е инсульт, е тромб сыт зиӏэхэм абыхэм нэхъ хьэлъэу яхьу щытащ. Апхуэдэ сымаджэхэм бгъэдыхьэкӏэ щхьэхуэ къахуэвгъуэту е хущхъуэ яхуэфтхэр нэгъуэщӏу щытт хьэмэрэ? Ну, щхьэж зырызу дыбгъэдыхьурэ хущхъуэхэр етхьэлӏэт, ауэ ептым и бжыгъэрат зэрызыщхьэщидзыр, ауэ каждым по отдельности дыбгъэдыхьурэ хущхъуэхэр яхуэтхт. Оксанэ, мис иджыпсту къызэребгъэжьащи, фи лэжьыгъэр дауэ зэтеубла хъуа? Мис мыбдежым зым фесауэ, зы лэжьэкӏэм фытету, госпиталыщӏэ къызэрагъэпэщ щыжаӏэм щыгъуэ, абы отделение отделениекӏэ фызэхуашэсауэракъэ? Мис ахэр фыздэлэжьэну, фызэзэгъыну, сымаджэм фыдэӏэпыкъуфыну дауэ къывэхъулӏа мис ар? Щӏэздзэну сыхуейм узыр нэхъабэ февраль мазэм къежьауэра. Пятиминутка диӏэу ди главврачыр къакӏуэщ абыжым икӏи мис моуэдэу узыщӏэ къежьащ, къыщежьар Китайщ. Узыр уз хьэлъэщ, мир псом къыщокӏуэкӏ жиӏам, ауэдэ дыдэу дыдей псынщӏэу къэсын си гугъакъым. Къэсащ псынщӏэ ӏейуэ. Дэ нэхъ нэхъапэж зыщӏэдза щыӏэщ нэгъуэщӏ госпиталхэм. Дэ етхуанэ госпиталу щӏэддзаурат. Май мазэращ щӏэддза. Майм дыкӏуэри, майм и кӏэм. Июлым и кӏэхэм дей дыкъэкӏуэжа. Зы мазэкӏэ дыкъэкӏуэжа, ди гугъа дыкъэкӏуэжыпауэ. Иужьым аргуэру махуитӏ-щыкӏэ мыбы дыщылажьэри дыкъэкӏуэжри, Сентябрь мазэм аргуэру фымыкӏуэ хъунум жари дгъэзэжри, аргуэру ди гугъа зы мазэкӏэ фӏэкӏа дымылэжьэну. Ауэдэу уз гугъуу, цӏыхухэм ауэдиз бэлыхь къытехуэу тщӏащ, хэтщӏыкӏт зэдгъэсауэ. Ауэдэу цӏыху куэд ӏей къэкӏуэну тщӏакъым. Ауэдизри сымаджэну ди гугъакъым. Мазэ мазитӏ дыщыӏэн ди гугъа дыщыкӏуам февралым и кухэм дей дгъэкӏуэжауэра. Мыбдеж зы лэжьыгъэм уесауэ а госпиталым фыщыкӏуам щыгъуэ, дауэ фызэрыхъуар, сыт хуэдэ гугъуехь япэ фызыӏууа? Дэ десат тынш. Тыншри сыт, дэ ди лэжьыгъэр зыкӏи тыншкъым, сыт икӏи гугъущ. Сыт хуэдэкӏи гугъущ, жэщи махуи упэрыт лэжьыгъэм хуэдэщ. Ауэ мыбы лэжьыгъэр зэтеублат. Щхьэж къалэн иӏэт, сэ сыкъэкӏуа нэужькӏэ сыхьэти сыхьэтыр бжауэ сщӏэн хуейр сщӏэт. Сыкъыщыкӏуэ зэманыр сщӏэт, адэкӏэ сыхьэт ныкъуэ дэкӏым сщӏэн хуейр сщӏэт, етӏуанэ сыхьэт ныкъуэм деж сщӏэн хуейр сщӏэт. Мыри дыкъыщыкӏуам щыгъуэ лэжьыгъэр щӏэрыщӏэу, коллектив щӏэрыщӏэу зэтедублащ. Адэкӏэ-мыдэкӏэм къикӏа цӏыху. Сыгузавэт, дауэ дызэзэгъыну, дауэ, дауэ тхузэфӏэкӏыну жытӏэти, ауэ хъарзынэ ӏейуэ дызэфӏэкӏащ. Ӏейуэ сыхуэарэзыщ къыздэлэжьахэм. Сэ си коллективыр Си отделениер дыздэщыӏа больницэм псом нэхъ нэхъ инт. Блыщӏрэ плӏырэ хъут. Сымаджэ щӏэхуэр. Сымаджэ щӏэхуэр. Абы реанимационнэ сымаджэхэр хэмыту. Реанимационнэхэр номи дыкӏуэт, ауэ абы ар хэмыту. Си дохутырхэр, нэгъуэщӏ районым къикӏа дохутырхьи сиӏащ, зэи сымыцӏыхуауэ, зэи сымылъэгъуауэ. Сэ абыхэм зыкӏэ сахуэарэзыщи. Абыхэм я псэри ягури ятауэ лэжьащ. Дохутырхэращ иджыпсту жысӏэр, ауэ адрейхэри ара? Сыт хуэтщӏэн, сыт хуэдэу сэбэп дыхуэхъун? Цӏыху сымаджэхэр хьэлъэ ӏейт, егъэлеят я хьэлъагъэр. Яхузэфӏэкӏтэкъым, гъэшхэн хуейт, къэлъэщӏын хуейт, щӏэрыщӏэу гъэбэуэн хуейт. Нэхъри псом нэхъ абыхэм дежкӏэ нэхъ гугъур, сымаджэхэм дежкӏэ нэхъ гугъур я благъэхэр къыщӏыхьэ хъутэкъым. Зыхуэщӏат. Иныкъуэхэр псэлъэфтэкъым. Телефонкӏэ псэлъэфыхэнутэкъым, благъэхэр гузавэт, езы сымаджэхэм я ӏуэху зытетыр нэхъыбэхэм жаӏэжыфынутэкъым. Аращ, мис ар нэхъ гугъут, ауэ сыт лъэныкъуэкӏи. Дызыгъэлэжьахэми я гугъу сщӏынщи, абыхэм икӏи дахуэарэзы. Сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ, уэ къудамэм уи унафэщӏу улэжьащ. Адрей сымаджэщым и адрей къудамэхэм районым къикӏа цӏыхухэр зэбгъэзэгъыну, ар, дауикӏ, зэрылэжьакӏуэхэр зы фызэрыгъэхъуу, фызыкъуэувэу мы узым фыпэщӏэмытауэ щытамэ, сымаджэ куэдым сэбэп фахуэхъуфынутэкъым. Мис ар дауэ къывэхъулӏа? Абы сысейуэ хэтакъым сымаджэ. Сымаджэхэр псоми дыдейуэрат. Сымаджэхэм ауэдизымкӏэ дыхуейт дадэӏэпыкъунуи, жэщи махуи дытепсэлъыхьт. Жэщ диӏэтэкъым, махуэ диӏэтэкъым. Группэ общэ диӏэти, мыбы сэбэп дауэ дыхъуну жытӏэу, мыбы дауэ дадэӏэпыкъуну. Сменэ-сменэу сменищу дылажьэрати, сменэ, иджы зызыгъэпсэху сменэм, адрей сменэм дауэ мыгъуэ мыхьэр хъуурэ, дауэрэ яхузэфӏэкӏрэ, дауэ пэлъэщрэ, гугъу ехьу пӏэрэ, жаӏэурэ, зыгуэр хуей хъуам, адрей сменэ лэжьапӏэ ӏут хъуам, сыт ирехъу, алыдж кӏэлъымпӏэ ирехъу, абыкӏэ дызэрыдэӏэпыкъум зыдэӏэпыкъужащ цӏыхухэр. Псоми я цӏэ къисӏуэнут, си дохутырхэм я цӏэ къисӏуэнут, си медсестрахэм я цӏэ къисӏуэнут, си санитаркэхэм я цӏэ къисӏуэнут. Япэ сменэм хэтахэр ахэр Динарэ Бальшатхэ ейуэ. Си гъуса дохутыр цӏыкӏуу Марианнэ Шоджэнхэ ейуэ участковэу мэлажьэ ди районым. Мыкӏэ къаухагъащӏэу, ауэ хуэдэу губзыгъэ цӏыкӏуу хэт ищӏэнт. Дэ илъэс бжыгъэкӏэ зэдгъэщӏахэм абы мазэм зрагъащӏэри ежьэжри дохутыру лэжьащ. Госпиталым, нтӏэ. Тебердийхэ ейуэ Марианнэ, Каринэ Шкахъуэхэ ейуэ. Етӏуанэ сменэм си гъуса Табыхъу Эльдар, Бикъан Беллэ, Шэмахъуэ Ася, мис мы цӏыкӏур ди районтэкъым, Терек районым къикӏауэ, икъукӏэ хъыджэбз губзыгъэ цӏыкӏущ. Эльдар Ланэ. Ещанэ сменэм жэщым лэжьахэр Бицӏыкӏу Кристинэ, Дол Фатимэ, Шокъар Булат, Гъусэ Залинэ. А дохутырхьэра, си медсестрахэр коллективыр инышхуэти, псоми я цӏэ медсестрахэми санитаркэхэми къысхуиӏуэнкъым, ауэ псори зэщхьу дыхуэпат, зэщхьыркъэпсу. Ди сымаджэхэм дызэхацӏыхукӏтэкъым дохутыр, медсестра, санитаркэ, псоми зы лэжьыгъэ тщӏа. Медсестра блэкӏыу щытмэ, и псыр имыту къыщӏэкӏыжу щытмэ, медсестрам ирикӏэт, санитаркэм ирикӏэнут. Зыгуэр сымаджэ хуейуэ щытмэ, санитаркэ, врач, медсестра иӏэтэкъым, псоми зы лэжьыгъэ тщӏауэра зэщхьу. Зэрыжыпӏащи, псоми зы лэжьыгъэ вгъэзэщӏар, зэрыжыпӏащи, зэщхьуи фыхуэпат. Ди нэм фӏэкӏа зыри лъагъутэкъым. Дызэхацӏыхукӏтэкъым ди сымаджэхэм. Хэтми къабгъэдыхьэми ящӏэтэкъым. Мис а гъэмахуэ хуабэм псом хуэмыдэу. Мис а фэ фщыгъа щыгъыным жьыи псыи кӏуэцӏрымыкӏыу жыхуаӏэм ещхьу, ар къыфтехьэлъэтэкъым. Гъэмахуэми щӏымахуэми зы щыгъын тщыгъар. Лъабжьэм зы щӏэлъу, и щхьэм зы нэгъуэщӏ костюм телъу, нэгъуджэ маскэ. Мис ар тӏулъащ. Псом нэхъ нэхъ гугъуу сэ къызэхьэлъэкӏар щыгъыныраӏым. Псом нэхъ нэхъ гугъуу къызэхьэлъэкӏар сымаджэхэм я хьэлъагъэра, итӏанэ унагъуэм зэрыхэмысыра. А щыгъыным уосэж. Япэм гугъут, дыщыкӏуам ӏей гугъу сехьащ. Нэгъуджэм дахэ-дахэу симыгъэлъагъуу, Компьютер си гъащӏэм сымылъэгъуам сыбгъэдэтӏысхьауэ, телефон сымылъэгъуам занщӏэу сагъэтӏысауэ, тхьэмахуэм деса псомикӏэ. Ауэ гугъур щыгъыныратэкъым си дежкӏэ. А сыхьэтийкӏэ узэрымышхэратэкъым, икӏи псы узэремыфэратэкъым. Хьэлъэрат, сымаджэ хьэлъэ ӏей дегъэлеят. Зэрыжыпӏащи, щӏэрыщӏэу зевгъэсэжа мы узыр зэрывгъэхъужынум щӏэрыщӏэу фыбгъэдыхьэн хуей хъуа. Сымаджэхэм дауэ нэхъ щӏэгъэкъуэн фазэрыхуэхъуфтэр? Я узыр ауэдэу къатемыхьэлъэн щхьэкӏэ, нэхъ псынщӏэу хъужын щхьэкӏэ, сыт яхуэфщӏэфтэр? Щӏэрыщӏэу щӏэддза жытӏэ щхьэкӏэ, япэм дызэса ди лэжьыгъэм лъабжьэ диӏащ. Нтӏэ, а лъабжьэра сэбэп тхуэхъуа псом нэхърэ. Ар тхуэхъуащ итӏанэ. Ди гукъыдэж сымаджэхэм едгъэлъагъутэм, сымаджэм гукъыдэж зреттын ӏуэху зетхуэт, дадэгушыӏэт. Хъужыным нэхъ гугъэ хуедгъэщӏт. Нтӏэ, нэхъ гугъэ хуедгъэщӏт. Мис иджы госпиталыр зэрыжыпӏащи зэхуащӏыжащ. Нэхъапэкӏэ узыпэрыта лэжьыгъэм упэрыхьэжыным ухуэхьэзыр? Нэгъуэщӏ зыри щыпхуэмыщӏэкӏэ, тӏэкӏу зыдгъэпсэхужа нэужькӏэ дымылажьэ хъунукъым, дылэжьэнущ. Цӏыху абы къикӏыжахэр, госпиталым къикӏыжахэр узыншэ дыдэу къэкӏуэжакъым. Унэм кӏуэжа нэужькӏэ сымаджэ куэдым температурэ яӏэу, псчэгъуу, къарууншэу, ауэдэщ и нэхъыбэм кӏуэжахэр. Иджы дяпэкӏэ абы къикӏыжахэм делэжьын хуейуэра дызэрыгугъэр. ӏей дыдэу дыщогугъ, ещанэу дымыгъэзэжыну сыт щхьэкӏэ жыпӏэм. Пэжу жысӏэнщи, къэдлэжьащ дэ хъарзынэу, ауэ аракъым зытеухуар. Зытеухуар Цӏыхум, цӏыхум, нтӏэ. ӏейуэ сыщогугъ дунейр зэрыщыта дыхъужыну, тыкуэнхэм дыкӏуэу, сабийхэр еджэу, цӏыхухэм хуиту дахыхьу, нтӏэ, мис ауэдэу дыхъужыну. Мыткӏэ унагъуэм дызэрыхэмысын къыдэхьэлъыкӏащ жыбоӏэ. Ауэдиз мазэ бжыгъэкӏэ укъэзылъхуа, къыбдалъхуа уи унагъуэ, уи бын умылъагъуныр дауикӏ гугъуехьщ. Фыщымылажьэ зэманхэм деж фызэрыщӏэну, фепсэлъэну апхуэдэ ӏэмал зы нэхъ мыхъуми фиӏэтэкъэ? Абыкӏэ нэхъ фытеуэура къыщӏэкӏын. Дауикӏи, си адэ, си анэр, си анэр, си шыпхъур, си щхьэгъусэр къыздэмыӏэпыкъуауэ щытам, сэ схузэфӏэкӏынутэкъым. А сабиищ сиӏэщ сэ. Нэхъыщӏэ цӏыкӏур илъэсиплӏ хъуура. Псом нэхъ нэхъ къару къызэзыта нэхъыщӏэ цӏыкӏура си гугъэ. Ар си нэгум щӏэту. Ухуэзэштэкъэ? ӏейуэ сыхуэзэшт. ӏей дыдэу. Псоми сыхуэзэшт. Пэж сэ къару къозытыр уи унагъуэра. Уи унагъуэр тэмэму щытмэ, улэжьэфынущ, сытри пхуэщӏэнущ. Ауэ зыгуэркӏэ зыгуэр гузэвэгъуэ уиӏэу щытмэ, улэжьэфынукъым. Уи лъэр щӏех, дауи. Уи лъэр щӏех. Лескен сымаджэщ госпиталь ящӏын япэ щӏыкӏэ инфекционнэ отделением сыщылэжьащ. Абы мы узыр къызэуэлӏа сымаджэхэр дрихьэлӏауэ щытат. Сымаджэхэр нэхъыбэ хъут махуэ къэс госпиталым дызэрыкӏуэнур шэч лъэпкъ тетлъхьэтэкъым. Дэ нэхъыбэу дызэрыгузавар ди унагъуэхэр, ди благъэр зэрыкъэдгъэнарати, зыгуэркӏэ узыр къеуалӏэу щытым, а периодым зыкӏи дыдэӏэпыкъуфынутэкъым. Ди лэжьыгъэм нэхъ гугъуу къыхэкӏар сымаджэ къэс бгъэдыхьэкӏэ щхьэхуэ къэбгъуэтын хуейуэрат. Узыр щӏэт сымаджэхэм къызэрытехьэлъэхэр зэщхьтэкъым. Гугъут, ауэ. Дызэкъуэту, коллектив узыншэу дызэрылэжьам теухуауэ нэхъ тынш хъут ди лэжьыгъэр. Фӏыщӏэшхуэ хуэсщӏыну сыхуейурат дыздэлэжьа коллективым теухуауэ. Ар дохутыру ирехъу, медсестра ирехъу, младший медицинский персоналу ирехъу, ӏейуэ гуп узыншэу, гуп зыкъуэту дылэжьащи, мис абы теухуауэ ди лэжьыгъэри нэхъ тынш хъуурат. Дыщыпсэури дыщылажьэри больницэр зыт, абыкӏэ ди условиехэр нэхъ хуит хъут, ди пэшхэр къабзэт, ди пэшхэр нэхут. Мы мазэ бжыгъэ дызэрылэжьар ди къалэн зэрыдгъэзэщӏэн иужь дитащ. Япэрауэ, гулъытэ хуэсщӏын сыхуейурат дэ дызыгъашхэ коллективыр. Абы я унафэщӏщ Анетэ Жыласэ. Жэщ махуэ ямыӏэу, еш ямыщӏу цӏыхухэр ӏэфӏу ягъашхэт. Госпиталыр къыщызэрызэӏуах лъандэрэ ущолажьэ. Абы укӏуэну дауэ утегушхуат? Пэжыр жысӏэнщи, япэ дыдэу госпиталым фыкӏуэн хуейщ щыжаӏам щыгъуэ, къыщызэупщӏам, хьэуэ жысӏэну сигу къэкӏакъым. Си фӏэфӏейуи сыкӏуащ, пэжыр жысӏэнщи, ди лэжьыгъэщ, хьэуэ жысӏэну вообще къыхэзгъэкӏыну сщӏэтэкъым. Узыр щӏэт. Сымаджэм я бжыгъэр, я щытыкӏэр зэрыхъунур фщӏэтэкъым. Фэ фыздэлажьэ сымаджэм зи нэхъ мыхъуми, фи лэжьыгъэр нэхъ зэтеублауэ зы жыпхъэм иту фылажьэт. Абыхэм ущышынэтэкъэ, щӏэуэ фызыӏуувэну ӏэнатӏэм? Лэжьэну япэ дыдэу госпиталым дыщыкӏуам щыгъуэ сызыщышынар зы ӏуэхущ. Зыгуэр тхуэгъэхъужауэ щӏэдгъэкӏыжыфыну пӏэрэ? Пэж дыдэу япэу къэунэхуа вирусти, а зырат сыщӏэгузавэр. Сымаджэ сыхъункӏи, нэгъуэщӏ ӏуэхукӏи сыгузэвакъым. Сыщӏэгузэвар зыгуэр пэжу, зыгуэр дгъэхъужу, зыгуэрым сэбэп дыхъуу тхущӏэгъэкӏыжыну пӏэрэт? Си заведующэм сэри а ӏуэхур дытепсэлъыхьащ. Зэрыжыпӏащи, узыр щӏэт, фызэрыпэлъэщынур фщӏэтэкъым. Зы госпиталым лэжьэн щӏэвдза, япэ сымаджэхэр къыфпэщӏэхуа, япэхэр вгъэхъужри щӏэвгъэкӏыжа. Уи гуращӏэм, уи гум сыт щыхъеяр, дауэ къыпщыхъуа, сыт а зэманым къриубыдэу фызыӏууахэм? Япэ сымаджэхэр щыщӏэдгъэкӏыжам щыгъуэ нэхъыфӏ хъуауэ, апхуэдизкӏэ ди фӏэщ хъужтэкъым, апхуэдизкӏэ дыщыгуфӏыкӏт, дригушхуэти, дызэрытхузэфӏэкӏа, зыгуэр зэрытхуэгъэхъужам, нэхъыфӏ зэрытхуэщӏами, ди нэпсыр къызыпижыхьауэ зэрыколлективу мис ауэдэу едгъэжьэжащ. Ар япэ мазэхэрат. Госпиталыр зэхуащӏыжри, етӏуанэу фыкӏуэн хуейщ, жаӏэу щӏэуэ къыщызэӏуахыжым щыгъуэ аргуэру кӏуахэм уащыщщ. Илъэс ныкъуэм щӏигъукӏэ уи унагъуэ уахэмысу, укъэзылъхуахэм умылъагъуу, апхуэдэ лэжьыгъэм упэрытыну тыншт, гугъут. Сыт нэхъ гугъуехь дыдэтэр? Пэжыр жысӏэнщи, укъыдэмыкӏыу умылъагъур гугъуейщ, ауэ япэ мазитӏым, первопотокым япэ мазитӏым дызэрыщыӏам, етӏуанэ кӏуэгъуэм уже апхуэдэу сэ, сэ си щхьэкӏэ къыстехьэлъакъым. Сыздэкӏуэр сщӏэт, сызыпэрыувэныр сщӏэт, япэм елъытауэ уже тӏэкӏунитӏэ хотя бы нэхъ дыхуэхьэзырти, уже нэхъ хэтщӏыкӏт. Зэрыщӏэдзэныр япэ махуэм къыщыщӏэдзауэ уже тщӏэти, нэхъ сэ си щхьэкӏэ тӏэкӏу нэхъ тыншу къыспэрыуващ, нтӏэ. Мис а мазэ бжыгъэм нэхъ уигу къинэжауэ, мис, мис мыбдеж сыкъызэфӏигъэзэрыхьат, е мис мыр, мис мыр тлъэкӏати, мис мыбы сригушхуат, е мис мыр щӏэуэ къэсщӏат жыпӏэу сыт узытепсэлъыхьыфынур? Уигу къэкӏыжыну гуузыр нэхъыбащ, пэжу жысӏэнщи, ауэ Пщымыгъупщэжыну, унэцӏэкӏэ даже пхужыӏэну процент поражения куэд зиӏауэ, уэ езым уи фӏэщ мыхъужу, уэ езым упэлъэщыну уимыгугъауэ, ауэдэ сымаджэ куэд ӏей Алыхьым и шыкуркӏэ тхущӏэгъэкӏащи, мис абы иджи зы лъэныкъуэкӏэ иджи гуузт, иджи ещхьыркъэпсу уи щхьэмкӏэ дригушхуэу мис ауэдэу щӏэдгъэкӏащ. Дэтхэнэ зы сымаджэрикӏи зырызыхыу къэбгъэзэжу щытым къыпхуэщӏэжынущ. И лэжьаи, зэрыщытаи, и узыр зэрекӏуэкӏаи пщӏэжынущ. Аращи, угушхуэнымикӏи, уигуузынымикӏи аращ зытеухуар сымаджэм и щытыкӏара. Зэрыжыпӏащи, сымаджэр куэду фиӏащ. Ар нэхъ тыншу зыпкърыкӏаи, нэхъ къызытехьэлъаи куэду зыщхьэщыкӏ къыщӏэкӏынт. Нэхъыбэу узыр нэхъ къызытехьэлъэу, нэхъ гугъу ехьахэр. Сыт хуэдэ ныбжьым итыр е. Говори, говори, говори. Сыт хуэдэ ныбжьым итхэра е сыт хуэдэ узыфэ къызэузхэра? Статистикэм къызэригъэлъагъуэр, ди опытым къызэригъэлъагъуэмкӏэ, нэхъ ныбжь зиӏэхэраӏым илъэс плӏыщӏрэ тху, илъэс хыщӏ, мис а мис а илъэс бжыгъэм къриубыдахэр, мис абыхэм нэхъ гугъуу ящхьэщыкӏащ. И процент бжыгъэри нэхъ хэхъуэным икӏи зэрыбгъэхъужым хуэдэурэ я процент бжыгъэр поражение, процент поражениери хэхъуэт. Нэгъуэщӏ узыфэ къызэузхэм нэхъ хьэлъэу япкърыкӏащ, ауэ сопутствующая патологие зимыӏа узыфэ нэгъуэщӏ зимыӏа икӏи абыхэм ӏейуэ къатехьэлъащ. Сахарный диабет, гипертоническая болезнь в основном, сахарра в основном нэхъ нэхъыбэу нэхъыбэу къызытехьэлъахэр. Ауэ мис а илъэс плӏыщӏрэ тху, илъэс хыщӏ, мис абыхэм нэхъ къатехьэлъа, ныбжь зиӏэм нэхърэ нэхъыбэу. Ныбжь зиӏи сымэджаӏым жысӏэм, абыхэм икӏи ящхьэщыкӏащ, гугъу ехьаи хэтщ, ауэ къэбжу щытмэ, къэбжу щытым, мис а группэм, мис абы хиубыдэр нэхъ сымэджащ. Мыбыкӏэ языныкъуэхэм жаӏэ щӏалэгъуа иужьрейм щӏалэгъуалэхэр нэхъыбэу сымаджэ хъууэ щытауэ. Апхуэдэу куэд къыфпэщӏэхуа? Щӏалэгъуалэм дауэ япкърыкӏрэт мы узыфэр? Щӏалэгъуалэм илъэс тӏощӏрэ тху, илъэс щэщӏ, илъэс плӏыщӏым нэмысу апхуэдэ куэд иужьым, пэж дыдэу иужьым нэхъ сымэджахэщ, ауэ ипэм нэхъ ныбжь зиӏэ. Гугъу ӏейуэ кислородкӏэ бауэу щхьэщыкӏа яхэтщ, ауэ Алыхьым и шыкуркӏэ ахэр куэдаӏым. Абыхэм нэхъ тынш ящхьэщыкӏащ, нтӏэ. Мис мы госпиталь иджыту зыхуащӏыжа абы моуэ къызэщӏэткъуэжмэ, фэ дохутыр абы щылэжьахэм, медсестра щылэжьахэм, фи зэфӏэкӏкӏэ, фи ӏуэху бгъэдыхьэкӏэкӏэ, фи дуней тетыкӏэкӏэ зэхъуэкӏыныгъэ фэ езым къыфхилъхьауэ къыпщыхъурэ цӏыху къэсыхукӏэ? Япэ потокым къыщыщӏэдзауэ дыкъыщӏэкӏыжу етӏуанэ потокыр зыхуащӏыжыхукӏэ шэч хэлъкъым. Дэтхэнэ зы цӏыхуми, щылэжьахэми лэжьыгъэм бгъэдыхьэнкӏи, госпиталыр зыхуащӏым адрей гъащӏэм зэрылэжьэным икӏи мыдрей къызэрегуэкӏ, нтӏэ, щылажьэ отделением къягъэзэ-дгъэзэжу щытми, дэтхэнэ зыми ди лэжьэкӏэми зихъуэжынущ, ди гупсысэкӏэми зихъуэжынущ. Ар псалъэураӏым. Псоми, псоми хьэлкӏи, лэжьэнкӏи нэхъ гулъытэ гъащӏэм хуэпщӏын, лэжьыгъэ ӏуэхукӏи, гъащӏэ ӏуэхукӏи, сэри сыхэту дэтхэнэ зыми зихъуэжащ, зихъуэжынущ. Мис зэрыжыпӏащи, госпиталыр нобэкӏэ зыхуащӏыжа Тхьэм жиӏэмэ. Адэкӏэ сыт уи мурадыр? Уи лэжьыгъэ узыпэрытам пэрыувэжыну, хьэмэ зыгуэркӏэ зэхъуэкӏыныгъэ хэбгъэхьэну лэжьыгъэм? Сыщылажьэ лэжьапӏэр ӏейуэ сигу ирохь, схъуэжыну сыхуейкъым, ӏейуэ сигу къэкӏащ, сыздэлажьэхэр сигу къэкӏащ, си сымаджэхэр сигу къэкӏащ, терапием згъэзэжыну ӏейуэ сыхуейщ, Алыхьым жиӏэм. Ди нэтыным хухэха зэманым къызэритӏэсым къыхэкӏкӏэ, къыхэтша цӏыху бжыгъэр мащӏэми, республикэм и сыт хуэдэ гъунапкъэми мы уз зэрыцӏалэм пэщӏэту лэжьа, ноби лажьэ ӏэщӏагъэ къыхахам хуэпэж дохутырхэм, медицинэм и лэжьакӏуэ дэтхэнэми фӏыщӏэ щхьэхуэ хуэфащэщ. Ди псэлъэгъухэм зэрыжаӏащи, дыщогугъ икӏэщӏыпӏэкӏэ мы узыфэ зэрыцӏалэм зэрыпэлъэщын ӏэмал къагъуэтыну, дызэса щытыкӏэми дытехьэжыну.